Adiangule bwana, kuna tumazuzi kiranio kwe. Adiangule mabwela noka. Asike bwana o. Asike. Machinga kulandila a president aodia zake alibe mlandu.
Fika lero pano baserema watulukira pano Baserema bwanani mwachangu tonse bwanani mwachangu Amainda Bambo president vice president watu wanamekezeka Bambo Michael Wusi ziko mkwambiri ziko mamai president namelelo manjamo manja ziko mkwambiri Anyamata Amainda Bambo president vice alipano tikale chete kutitiambe protoko yatu potamangida ntawe wodia zake Matinga Serema wodia zake wanamekezeka Dr. Michael Wusi amena yoyo nduguzi wa Garenu Paredio amachadwa manganya wili bambo asikono lero Baserema no anabestaki manja hey wodia zake ziko mkambiri anyamatanose amolalo Amainda Bambo tumfuna tiambe protoko yatu tibembe shehe amene atipatire duwa pano dukuba kuti shehe andiyandikire kuno wodia zake dukuba kuti pano wina nisani ndisangala chonchoeti wasapanga mistake siguru eti tibembe wanamekezeka tu afumu Kuserema aina ake bwana lino atipasa kuti president vice atiuza kuti alandile mwafanira ziko mkwambiri wodia zake manja sole kazi pepani tiambe di dua achie umati pasa afumu Kuserema che dua kuti pano talandilidwa mwafana ziko mkwambiri dua ramakumullah اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام فحينا ربنا بالسلام ويدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعالى الجلال والإكرام ربنا اتنا في الدنيا في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد برحمتك يا الرحمن الرحيم. Duwa imechoka kwa fumatu kwa macho titamange botamangira pompo Amainda Bambo ndi ukumbuseni kuti panopa afumu Kuserema atilantile kwa macho atibase malonjao pamene president vice wali pano no any mistake tizione sasa Amainda Bambo siko mkwambiri a chief wodia zake sitinalandile
funa manja mwamba. Hoja zake ulemu upite kwa vice president aziko lino la Malawi. Komanso ndi candidate amene tikuyembekezera kuti pa 16 September pano akhale president wa ziko la Malawi. Ulemu upite kwa mafumu amene mwalemekeza msonkhano uno. Ulemu upite kwa achinyamata, azimayi ndi azibambo. Munthawi ino yakummawa vice president pano pa Nserema takulandirani ndi manja awiri. Apapa zangu sokonekera pang'ono kuti anthu ena ali kwa kapolomaku akupanga za masafu. Mwina muzaona kuti anthuwa ndi ochepa. Koma munthawi ino takulandirani ndi manja awiri. Mukhale omasuka pano pa Nserema. Tiuzeni mfundo, anthu awa akuyembekezera mfundo zanu kuti zimenezo ndi zimene zingamange dziko lino la Malawi. Pa 16 September pano anthu akamakalowa mbox wina aliyense akaziwa malingana ndi mfundo zanu zimene mungauze anthuwa. Ife timangomva mbalimu kuti a vice president akudusa mbali zinazi, koma pano pa Nserema lero lino tadala. Apapa nsakudyereni nthawi kuti ife kuno ku Nserema takulandira ndi manja awiri. Khalani womasuka zikomo kwambiri. Ameno nda mfumu odiye zake ule mwana wa mfumu nditu yayankhula mfumu nditu yati amanja bambo anyamata muli pano. Olemekezeka muli pano ndifuna ndipeleke mmanja mwa Chadwa athu amene ali Jimmy Milanzi yemwe atipatse pano malonje yake. Komanso bwana muli pano anyamata mukuwaonawa angovala civilian bwana materials bwana. Ina kufuna kunigwira pa posi chifukwa cha mara chati masiku mwambele ule mwana wa Chadwa. Hoja zake asa hoja zake kani ama t-shirt ikuveka mabwana. Ine ubwino wake bwana wanga alipati ndilole nikuti ndalandire bwana. Mukhale chete kuti mumve kuti bwana wathu watitengera zotani. Ulemu kwa bwana president achipani cha hoja zake Dr. Michael Usi Manganya yemwe uja tikumudziwa uja ndi bambo wathu amene akufuna kutipula kuno Malawi kutoka pa moto. Ulemu kwa mfumu amene achita dua komanso awalandira bwana athu bwana president amene aliso vice president wa dziko lathu la Malawi. Bwana president sindingathe kupeleka moni kwa aliyense paeka. Bwana mwalandiridwa ndipeleke moni kwa inu nonse amene mwabwera pano kuti moni. Tawalandira bwana ndipo wokondwa. Pa 16 September 2025 Malawi muno tatsimikizira ife kunena kuti Dr. Michael Usi a vice president ya dziko lino komanso president wa chipani chija chimene chili chachifirika chenicheni. Abale kani kunena kuti ku Malawi ngati ndi chipani chathu cha Malawi ndi hoja zake ndi pali chizungu pamenepo. Bwana tikuthokozeni kuti ndinu munthu mmodzi amene munalingalira kunena kuti kuno ku Malawi tikuyenera tikhale ndi chipani osati zipani zoti tizichita kutanthauziraso chokhacho ndife achewa ayawo atumbukwa alomwe etc. Bwana
mabwera nkani ya makaka ndikupemphanso sana kwanira anthuwa makaka bwana kufunikira bwana ngati shadow wanu Ibrahim Milanzi ndikufuna ndipemphe chinthu ichi chinthu chimene ndikufuna kupempha kunena kuti pa 16 September mukangolowa mboma msewu kuchoka pa Nselema kukafika kumkwakwata kwa Chimbira pepani bwana kolo mukazafika msewu umene muzaona nokha kuti ndi mavuto bwana ndikuthokozeni focho watsekula Malawi kuti aone chimene chikuchitika pa dziko pano chilichonse chibwere payera munthu wabwino ndi bwana president ali apa chifukwa chani atenga poto amene ena akuchera kuchipinda kumbweresa poyera ine ndisawatsere nthawi bwana athu kuti ayankhule ndipo ndikufuna ndinene kuti bwana tili ndi zambiri zoti tikanadandaula koma chifukwa cha nthawi bwana mavuto a Malawi mukwadziwa inu ndi amene mumasule zonse pano zikomo kwambiri bwana ndipeleke maiki kuti mwina akupasira pepani ndinaiwala komano tindakumbutsidwa popeza ndine munthu tikuona apa tikuona Dr. Michael Usi ali pambalipa chizindikiro yanga sauzi atu ingati lijera gamba kuchonga pawani tikapanga mistake chitukatende mistake ungatenda mistake hapa MP bwana mudziwe ichi ngati kuli MP wa Chinyamata ndine ndekha mwantu amene amalipira matupo ndi chakuti aja ine ndi mwana ndalipira malinga ndi zaka zanga ndalipira 1 point chakuti ndiye muli ndi wa Chinyamata achinyamata wanakufuna Nyamata ndipange ni support azimaiwa akufuna Nyamata ndipange ni support azibambo akuikira umboni akunena kuti ife pano bora titenge Nyamata fwa enawa akumati opyeza tikama apempha tikufuna muntu ofikirika akapachoka kuja azidziwa kuti ndikupita kudera azienda asoma mantha kuti kuli akulu wasati zongo yenda ngati muntu ona kuti alibe khalidwe azidziwika kuna kuti uyu ndo akhalidwe wa Chimalawi akabwera kondipempha azindiendera nditosa ndiopa mmene anthu akuno akumamopera MP ngati mulungu MP si mulungu anthu awa bwana asimikiza kuti akufuna Nyamata komanso akufuna president wa Chinyamata zikomo kwambiri nkhani ya mavoteke tibwerezenso Dr. Michael pamenepo kasu chongu pa 16 September panosa pangabiste zikomo kwambiri bwana kutamila mpando yelele emwe adani akukana oda zake kana ndilo kutamila mpando yelele adani akukana nemanja adani akukana kajogo ya kani ni yanga ngalawo yelele
watu ashehe ashado MP amai azibayi ndi azibambo choyamba ndifuna aliyense nonse amene muli apa mumve kuti kuchokera pasi pa mtima ndikuti zikomo kwambiri chifukwa cha chikondi chanu chimene mwachionesera pobwera pano. Ndimabwereza kunena kuti munthu akakupangira zabwino pa munthu umbwezerenso zabwino. Munthu akakupangira zoyipa ingomukhululukira chifukwa nkhondo simangamuzi. Kampeni ino siyo kangana. Kampeni ino ndoyang'ana zimene zikuvuta malayi muno basi. Palibe kunena kuti kuno kuli anyamata ukabwera kunoko tikumenya. Iyayi ngati muli ndi mphamvu zomenya mumenye mitengo imene ingokwera ngati yasita chambayi. Ngati anthu ali ndi mphamvu zomenya amenyane ndi mitengo ya chimanga imene ingokwera. Palibe zomenyana. Munthu akathamangira kumenyana kukwiya muziwe kuti basi mphamvu alibe. Ine pa 16 ndikangolowa onse akononga mboma pansisi. Onse pansisi. Ena sangamve koma inu ndikati pansisi mukumveki. Pansisipo ndikawashulo nditerere. Ndikukumbukira kuti zikakhala kuti zili bwino anakanga akuchoka akukusiyani akondwa amakusiyani mmanja mabwino. Nsipiche ni bali wangu bali wangu mnaziwa kuti sikimenyedwa zili bwino sitinapange chowapika koma kangoti bali mwezi gawa gani ngondo zili panyuma basi zikatero zakati kodi zavuta. Chimene ndifuna kukamba pano tonena kuti tingala nkule za mbiri koma number 1 chimene sinkhani yokambirana ndi nkhani ya munthu chonde jamani azidya. Munthu azikhala ndi chakudya. Lero 2025 anthu ndikumakhala iya chakudya palibe chakudya chikukwera mtengo zaka zonsezi. Lero 2025 dziko la Malawi ndikumalankhula za njala. Why? Chifukwa chani? Thumba la chimanga lakwera. Tsopano ngati mwakweza chimangacho chimozimozi ndikuntulusa nyumba nthawi ya mvula ndikumusiya panja azinyowa afere pomwepo. Ndiyeno nkhani yopweteka kwambiri tona kuti chabwino njala yekenakhala kuti tonse njala ikuti pweteka chimozimozi tikanati tonse tili panjala tipange bwanji. Nabo vana akulaga ifeyo basino tukumataya buledi. Kumataya buledi kwali chilungamo? Iyayi amene zikwanyasa kwa ine kulankhulako zikwanyasa ine ndikuchokera komweko kumene tikudya mabulediko. Ndiye ine ndibwere pano nziti iyayi musalendaule pirirani kumapirira njala iyayi. Ukamuna munthu wanyamula katundu ndi katunduyo akumulemera ukakhala wa ulemu umamulandira. Ndiye ine ndikuti akulu katundu walemera ine ndialandire. Ukapanda kulanja umakanga kuti munthu osaviridwa kuti mazoni ngambochera ngambochera anthu asiyanise kupochera ndi kusumula. Kwa mune ndi kupochera ndi kusumula iya. Sicho chokodi? Twe
ziko limwini wake ni Allah subhanahu wa ta'ala basi. Tonse amene zili ngati bambo gwagula njinga ndiye akumuza munthu wina wa ntchito uzimtenga mwana wangayi azipita ku sukulu kapena ku madrasa. Ndiye wa ntchito uja akukwera njinga ija yekha ndiye azibale yake ndiye azinzake mwana uja nkumaenda pasi mapazi nkumatupa. Inu mukaona musangalala ndikuti weso wawo asumire njinga akupikana asumire njinga ndikumuchita wa ntchito njingayi uzimukeza ndani mwanangu iye iyayi nabo asunu wangu achinjengu basi panjika paja pui iwe mwana uja kumaenda mwana iwe mapaziwa ndi maenda pansi bali chilungamo amene yoyo mucho sanchito amene yo mumuza ndi paulendo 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 ngawa kuti ukunena naye koma kunena kuti njomba mama nagula njingayi muzimtenga mwana wanga azipita ku madrasa azipita ku sukulu. Lero mwana wanga akutupa mapazi inu mukukwera njingayi ndi azinzanu mukukwera njingayi ndi abale anu mukukwera njingayi ndi amene mwalemba ntchito pali chilungamo iyayi chimozimozi dziko lino la Malawi inuyo okalamba osauka siku lokavota munapita kukavota anthu osauka kwativotera ife kwa pampando. Lero tipa magali moto tukukwera magali moto amene watika pampandoyo ndi Mulungu wakumwamba kuti tisamalire anake nonsenu muli apa. Umati wonse uli apa palibe amene angaline kuti wachipani kuti awa ndi anthu anga. Mmaja za chipani inu mmaja za chipani akasali ya mboma akasali ya yawo wangali magambo wao mulibe mulandu nonse mukudya zanu. Ndiye tikunena kuti Mulungu wakumwamba pamene watenga munthu Michael Usi khala pampando mwachisanzo ntchito yanga sikunjoya magali motowo sikunjoya kukhala ndi asilikali. Ntchito imene Mulungu wandisira pampando ndiyoti ndione anake zikuyenda bwanji. Ndiye ndikaona kuti zikuyenda bwino ine ndikuti choose ndikwenda chenene ndalabisa iyayi. Ndiye ndikangokhala kuti hayi chenene uneni bambo ne basi gamba kulya kulya udya izafika siku la kiyama ukaima weka takbir waikoma imene ndikukamba nkhani ya chakudya ndiyofunika kwambiri boma liwonesese. That is why ndikunena kuti ineyo ndikalula mboma ntchito yanga ndikunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala watipasa anthu awawa zimene tingathe kuchita tichite bali zina sizingatheke kuzikonza chifukwa choti tikukhala masiku osiriza zimene zozo mashehe aziyauza anthu kuti tikukhala masiku osiriza mitengo ingamakwera izingokwera pa dziko lapansi izikwera koma ntchito ya boma ndikuwapanga anthu akhali ma business kuwapanga anthu akhali ndi ntchito kuti mitengo imene ikukwera inunso nthumba zilimo mtengo ukakwera inunso pachuma mukukwera sicho chokodi. Mulonda wachibonga amakhala pa konde apo kulondera nyumba kukabwera alonda amfuti umayika wachibonga umayika wachani wafuti chimozimozi amene mitengo ikukwera anthu onso nthumba musitani kodi sangana ule kukwera pa mtengo pa dziko lapansi masiku osiriza izikwera koma anthu wo tipange zoti akhala ndi chani kodi ndalama. Vuto lalikulu limene lilipo sipo malokali koma kuyambira kale ndaona pamoma amene amayendera ndi ilili anthu ambomawo akamalakwa osamanga akamaba osamanga ndiye amati boma ilili liba likachoka limasiya anthu wake muti amachosedwatu ndi president ndi anthu andale akupikana. President amachoka ndi ache anzache andale amachoka koma amene anali ma civil servants oyikidwa ndi chipani chimene chocho akasasigala mboma momo mwapesa ndiye boma la nyuwani likabwera nawonso amapanga zawo
Sopano awa samangidwa amankhala phe kumaononga boma limene lilipolo likati lichite izi kusokoneza likachoka awa alipo awonso alipo ndiye muona kuti okuba boma ilo alimomo ndiye akamamangana amaziwana kuti achinjetulawo akuli azoni uwetu alire ndiye amatakuuzana kuti achinjirirako ndiye ndikunena kuti ndikalowa mboma ine ndamadala mulira dziko ndilibe anga mmene momwe akuba ndikalowa mboma kusesa akasesedwa muona chimozi mucha kuona dziko li kuti lamba kuyenda bwino. Lero tingopanga chisanzo tinati a president ine nduna ma MP tikasungidwe kina kwake tiyasiye amboma okha kuti takwira ni ntchito yabwino. Muona ntchito ikuyenda, muona ntchito ngani ikuyenda. Timayipisa ndi ifeyo andale wa civil servant akatapangeza bwino mwe chipani chakuti chiti mtendaji munthu anapita ku sukulu kuti apangeza bwinoso akukanika. Inu kundaga itonombe angamuza nakanga zochita sopano mwagona ndiye ulongwe nkulu vali mwe lamuke nyumba ya simu ndiye wina anena kuti ayi konani ziteka ayi akamoti vali mwe lamuke mukutani kodi mukuzuka. President akanena kuti mseu khale apopo palibe zokambirana umangidwe abesa mangewo kutosedwa ntchito olo kudya komweku malamulo panyumba pako umangotema sima mwangodya osavinira yayi koma kundaga sibeka ngubira kwangotenga nyambaka kaona kudya kafinyira njira pana udye. Sopano tikunda kuti ufulu umene muli nawo umene Mulungu anakupasa na aliyense paika ziko lindilanu osa mapepesa pa 16 pokavota mukufuna kuti zonyasa zonse zichoke ziko liyambe mwanyuwani limene lilibe anthu akuba kale mbomamo. Hawi zinatu mmatenga uyu wakuba kumwika hapa kutosa so wakuba kuzatenga wakuba kusia umu kutosa wakuba uyu iyayi wakuba wakubera chikwanje ndiobera mfuti wosoli yakuba na mmati hoyayi chipani chachu ichichi chachikulu chakalekale ndikwauza anzanu kuti chipani ndi chipani amaendesa boma ndi munthu si chipani chachikulu choyo ndikati gari moto ngati iyo yayikulu yabwino wina wabwera kafsienta inu kuthamangira gari moto iyo ndiye mukasuzumira gari moto yayikulu yo mupeza driver wake amwereukana winayo akolewe wina ali uko taizo sakazuka mamawa ngologo na ugumire mukwera gari moto lake iyayi mukwera yaying'ono yo chifukwa chani mukafika nkhani si chipani chimene mukusataka nkhani ndi driver amene watuluka kuti ine ndikuyendesani bwino. Mayi muno muli mavuto ku area makuza na ku area tiyendi tionse tikapotera wakuti area yayikulu ndi nyumba mwanumo inu ndi akazi anu ndi ananu mukakhala pansi chifukwa kuchokera pano ngati mulibe blanket simakateka ku area blanket simutenga masokano blanket mukakamba kuti kodi kunyumba kwanu chaka chino muli ndi mwayi waukulu kuti dziko lisinthe lisizabwererenso kupanga zonyasa uyu wabera anthu awo nduna zikumanga nyumba zikulu ndalama azitenga kuti ayi munthu akangoti waba kumango awo ndi kundende basi munthu akaba kwawo ndi kundende waulesi achosedwe. Inu lero tipali azimayi ena umpeza azimayi ali pa bedi kuchipatala ali wagona pa mattress pali mikozo munthutu mayi olemekezeka wagona pa mikozo omusamalirawo ndi ochepa. Manesi madokotala kuti naonso akwezedwe naonso akayindiza bwino sakupasidwa. Nesi ali pa ngongole akatapira angagwira ntchito bwino, dokotala wakatapira angagwira ntchito bwino. Boma lisamalire manesi madokotala aphunzitsi ya ku primary angonyozeka koma tonse kuti tikhale panopo ni ndani maphunzitsi a primary
dziko lino tikamati dziko tikamati usogoleri ndi anthu popanda anthu ayi popanda anthu ayi. Mamuna wabwino onyada amanyada ifacha mmene mkazi wake anake akuonekera. Dziko chimozimozi ya president ya vice president nduna kunyada kwathu ndi mmene dziko likuonekera. Lero anthu ena akulephera kupanga 40 ndalama palibe. 40 kulephera ndalama chani kodi sadaka kulibe. Ibe ndikuti mwana china kuti aba sino tifatika wese jando ali ine ndalama ndilibe. Chakudya ukaka kujando tu ndi chakudya. Zuwa losene mpaka na mwezi ngo azija jani. Hai ndiye ndo ndifuna kupempheni kuno uthenga ndikukuuzani mupite mufalise konse kuno kuti pa 16 mukandivotere. Cholinga chake dziko litilikonze tisuke dzikoli palibe zoti wina akanena kuti apo pakulakwika akukira president akukira president si munthu samalakwa ine si munthu sinimalakwa osaopyedwa ndi magali moto kuchuluka chonchi olo achuluke chonchi ndimakwera mosemo ndimakwera mpando ngati gali moto ingati ine ndi mphuno ziwiri ndili mendo folo inu ndine sitifanana ine sidwala malungo sindimva njala iyi ndi ntchito osamati iyayi a vice president a president muta kupereka ulemu chifukwa cha ulemu koma osati ulemu wa mantha ayi. Ena apanga mwana azikuuzana ngati chemanganya bevala ndi manganya koma manganya ndi vice president. Ine ndagwira ntchito ku chipatala dokotala kundisira patient ndaberekesa ana m'manja mwangamu ana mbirimbiri ena amwalirira m'manja mwangamu zinayi za manganya. Ndagwira ntchito kuandira kudiyesa mdziko muno sanje tukaronga ndagulira mankhwala boma 6.4 billion ndimabwereza ndaenda maiko ambirimbiri kugwira ntchito ndi azungu. Manganya ameneyo kodi akamati manganya ndi chani? Manganya zili ngati wina amasema mpini akusema mpini ndi luso lake aliyesa angasema mpini alipo ena luso losema mpini alinalo. Saona uja kafuna kwa kwatira osema mpini ukati osema mpini awawa kodi kusema mpini tu kwatira zikufanana zikufanana so no Taziwa mpaka ni mama na jabajino abana davijeji la bwe davijeji la lele davijeji lari jibakulaga we abana davijeji la ne davijeji la bana davijeji la lari jibakulaga we undavi atujigele kulendo kumangoshi we undavi atujigele kulendo kuzanjika we bakuja wa kuzanjika makono nali kuzije kwa jogo balume bakungo mala shibani ni ulobela sabula shibo bakujijogo baje ku bakuja wa kumangoshi makono nali kuzije kwa jogo balume bakungo mala shibani ni ulobela sabula shibo bakujijogo manya kula kulila nali laga kuzola ya kwanga nambo mwenda vijeji lajo uwelo abana najenda kabuze umo najenda kabuze watubika na jemize jejo mwa bwana ngajima zoni mwe abana najenda kabuze umo najenda kabuze ombika na jemize jejo odia zake ngajima zoni wala yungulumbila tijime wala yungulumbila tijime Sikala tambo jela na kuchojela kulijo ni wodia zate tajime Halo timbane pali zina ukaziona umati apapa sindidusa asiliani mai awa ndi amai azawa kuvomereza nawa awiliwa amene watu mutenge manamba lao lachisanu abwere ku nyumba kumatogoza iti chimene akubwere
awa number 1 tikufuna kuti mavuto azimayi mene akuimbira ndikumva nyimbo tikhale pansi azimayi tiyathandiza bwanji. Nkhani ndiyoti mapresidenti ambiri silizongerali wonse angoti ndikalowa mboma ndiza ine 16 September sanafike ndipanga chimozi chimene dziko lonse la Malawi lidziwe kuti wayambapo tu wayambapo. Osangoti ndiza ndikuti ukakhala kuti wakonzekera president umakhala ndi anzako mapresident ena maiko ena azungu amaiko ena ndiye umauza kuti ndifuna ndiyambepo adziwe kuti inu ndiite tili limodzi Malawi timusanduza a 16 pasana kwani waile sizalengeza kuti cheusi ati mwakuti ndiye muzaziwa kuti zayambika. Pazikhala umboni pachibwenzi uli ninjala ine ndi ninjala ndimafuna ndimwe kafanta hapo iyayi ndikaza kukwatira zona iyayi ndiyeno amayi ashado ndi njomba kabela ndikunatwa koneni awa simukwaziwa eya kaimana awa timango achula kuti Kapoloma boys awawa odia zake alibe mulandu kuyambira kale 2016 ikuyenda pasipasi awawa ndamenali opanga coordinate kunoko ndiye ndimapempha zikumveka kuti ukapita kwa kuti akakumenya ukapita kwa atakandimenya ineyo ndiye awa manena kuti akangoyerekeza ndenda kuti yayi olwabwere kunoko mwalandire chifukwa kunoko kuti tiyambe kuishosha sigwirayi tiyeni tikhale pa mtendere olo mutamba kuti apanga chani inosatani osabwezera andisokoneza kutenga upresident zikagundika zomenyana andisokoneza ndifuna ndiloye bwino ndikamange bwino. Ziko ngambiri chito mene kugwira ine kuno nkhani ya chipatala nkhani ya misewu zonse zimene si manifesto kungobwera pano manifesto kumangowerenga za chizungu za itai kumangowerenga ine sindipanga zimenezo. Manifesto yanga ndikakhala pansi pa mudzi ndikumayilongosola muchichewa anthu ayimve manifesto ingakombe mmaka koma ngati mboma muli anthu olakwika manifesto sichitika. Boma ndi chani? Boma ndi anthu anyamata zimene mwachita kuno mwandipanga kukhala ndi chisoni chachikulu mtima mwanga chifukwa ndikuti ona ndi anyamata akundivira kundikondwerera ndapangira chani sinapangikira kalikonse mwangosonyeza chikondi ineyo ashado anu akabwera akulongosolerani ashado zija zikubwera panopa kandalama apapa kubwera wina zimene zijazo zopangisa usiru mulandire kanu muzipanga business muzija zanu msakaye ndi mulandu. Ndani ya mapassport mapassport anakuendera mapassport zimene zitandikangolowa mboma zata ndani ya mapassport ndikufuta chifukwa chani ndikuziwa ineyo mapassport muntu kuyendera passport miezi 3 ayi network oyi zavuta passport muntu wakwao ku Malawi akulepera kupeza passport mukandisanga ineyo ndikuziwa pokakodola ndikuziwa chikuchitika ndi chani ndimene kuti nakuti mmene ndikuti inu tandisankhani muone amene akutukwa ndokambiri amene akudedwa anthu akuziwa kuti nakuti ndikakalowa sindimakafunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani ndikangofika zingoti wao ndi apo gwe anjala mwe mtame pasi mwe njalo kumangwe inu mwe pachi kwenu ndifuna ndikuziwa chimene kodi zikuchitika. Abale ndi alongo ineyo ndathokoza kwambiri pa 16 uthenga umenewu yenda nawo ndi konseku mukandivotere ziko ili likhale m'manja mwanu anthu agwire ntchito. Tili ndi nyanja zambirimbiri kunoko nsomba zikudula nsomba sizikupezeka chifukwa chani shuga akudula kaya kamuzu kampani nali imodzi lero makampani atatu shuga akudula shuga akusowa iyayi sikudana ndi munthu koma tikonze zimene zilina kukonzedwa. Allah subhanahu wa ta'ala akudaliseni ndithu nonse mukayitendere wa Mulungu zikomo kwambiri.
mwasangala ubwera nawo kwambiri chemwani eti kwambiri kwake wodi saka alibe mlandu mazo akale kwa mlandu kudi saka simakhala bwino ziko kwambiri achimwene mwasangala sote ubwera kwao ziko karibeso zokuvuka hoja zake takunyadirani hoja zake hoja zake alibe mlandu ndimene ndatela pano pansirema zikomo kwambiri mavyo